Croeso i Wrecsam, lle bydd miloedd yn heidio i faes yr Eisteddfod yn is-coed eleni. Ond mae yna lot fwy o bethau'n digwydd dros y bro i gyd. Felly dewch am dro efo fi, hogyn bach modest o'r ardal sy'n rhannu cynnwys Cymraeg efo dros 100,000 o ddilynwyr ar gyfryngau cymdeithasol. Nes i sôn bod fi'n modest, gwylaidd. A dyma ni Brymbo, rhyw 2 filltir fyny'r ffordd o ganol Wrecsam. Maen nhw'n deud bod yr enw yn dod o bryn a baw. Ie, baw. Ond peidiwch a throi trwyn, mae'r lle yn hyfryd go iawn. Ac ar ben y bryn, mae hen glwb y gweithwyr, dir, am bron i 200 mlynedd dyma galon y gymuned. Ar nos Fawrth yr Ŵyl, bydd bragdi'r beirdd yn fan hyn. Cerdd, cân a geiriau sy'n tanio mwy na fflachlamp mewn ffwrnais dir. Ewch i'r ornest i roi proc i'r tân. A dyma ni yng nghanol y ddinas, bydd i wastad yn dre i fi. Reit, ymlaen i ti pawb. Felly be sy fan hyn? 2 oriel, gofod perfformio, bar, bwyd a rhyw 30 o busnesau bach lleol. Ac yma i esbonio mwy, mae Gareth Thomas yn aros amdano fi. Mae'n amser gyffroes i fod o Wrecsam ac yn gweithio'n tŷ pawb. Mae gen i Eisteddfod yn dod i fyny sgwrs, dyna peth mawr. So mae tŷ pawb reit yn canol yr Eisteddfod blwyddyn yma. Dyn ni'n rhedeg 9 diwrnod o digwyddiadau fel rhan o'r ffrind Wrecsam. So bydd gen ni digwyddiadau yn y diwrnod i teuluoedd. A wedyn bob nos bydd yna rhywbeth yn digwydd. Mae Gareth yn chwarae yma, mae Alun Williams yn chwarae yma. Mae yna noson gomedi Cymraeg efo Noel James. A mae yna noson agoriadol efo Big Beat hefyd. So lot yn digwydd. Ond just lawr y stryd, neu strit fel dyn ni'n deud rhwng fan hyn, dyma ganolbwynt y Gymraeg yn Wrecsam drwy'r flwyddyn. Saith Seren. Mae'r lle yma yn llawn digwyddiadau a sgwrsio dwfn amdan y treigl llais os ydych chi eisiau. Marc, be gawn ni ddisgwyl yn ystod yr wsos? Gewch chi 9 noson o ddigwyddiadau ar y nos Wener. Mae yna noson gomedi bendigedig. Mae'r 8 noson arall yn dechrau ar y nos Sadwrn efo gig gwybdaeth hyn fran a Mynedd sy'n band soul, jazz o Bala. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr at glywed nhw. Jyst llwyth o bethau gwahanol yn digwydd drwy'r wythnos ac yn gorffen ar y nos Sadwrn ola. A dwi'n edrych ymlaen yn fawr. Gwych. Oes yna tocynnau ar ôl? Mae yna docynnau ar ôl i bob gig ar hyn o bryd, ond maen nhw'n prynhau, felly prynwch ar-lein os fedrwch chi. Draw yn fan hyn, yn neuadd Williams, mae yna fwy o gigs. Candelas, Tara Bandito, Bob Delyn ac bydd Griff Rhys yn ôl mewn Eisteddfod am y tro cyntaf ers blynyddoedd. Ac wrth gwrs, does neb yn gallu dod i Wrecsam heb alw heibio i'r turf. Hen dafarn drws nesau cae ras, lle dwi wedi bod yn gwylio peldroed o bob math o safon ers i Wrecsam gael gêm gyfartal yn erbyn Stockport County yn 95. Ond erbyn hyn, mae lle di troi yn rhyw Hollywood ar heil yr wyddgrig. Boed yn celeb neu'n bobl leol, mae pawb yn galw yma. Felly dewch i Wrecsam, lle mae croeso'n gynnes, mae ddigon o bethau i bawb. Ac os ydych chi'n rhugl yn Gymraeg, neu mond yn deud diolch efo gwen, mae yna rhywbeth i bawb.